Ahmet Ali süpürge olayını açtı. Heh, anneciğim şunları da alsana ya, şunları. Kapanmadı mı? Tamam. Kapat hadi, git kapat. Kapatsana. Çekersen gelir. Çekersen gelir. Çekeceksin ki gelsin bak. Tutacağız böyle, çekeceğiz. Hop. Çek. Heh. Al onu oradan, al. Al onu oradan. Elinle al, elinle. Tamam, git kapat madem. Kapatmayacak mısın? Bitti mi? Bu kadar mı? Yeme. Yerde bulduğunu yeme. Bu yap onu. Git buğuyanın içine sok onu. Git buğuya koy onu. Heh. Git buğu yap onu. Yeme. Ahmet Ali gel buraya. Gel buraya. Ver şunu bana. Ahmet Ali. Çıkar ağzına, gir buğu yapalım onu. Tükür. Çıkar onu. Çıkar. Ver. Ver buğuya çekelim onu. Buğu çöpe atacağız. Ver. Yuttun mu? Yutmuşsun. Hadi bey. Bari bir de kapatsaydın. Yok, bir daha yapacak onu.
Tamam hadi Allah bitti. Kaldırıyoruz bunu.